Taban makamɛ bɛ tuɔɔk kɛ makamɛ ca kap ni kä on Monday, ca wä ba lɛl kɛ on Monday makamɛ. Ca kap ɛn walɛ kɛ wä cɛ wi̱c jɛl dee thi̱n. Kɛ wä ca kɛ jiök nɛnɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn ti luaak kɔn nɛnɛ ba duɔ̱ɔ̱r ɛ Gat Macar mu kulɛ diɛt gaat Nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn ca yiɛn. Cɛ lar nɛnɛ ŋän ɛ ŋän ram mi di̱i̱t kɛ ŋän ram mi mɔ vice president ca yɛ go̱r ɛ wä duundä. Ɛ ba lɛl muth duundä ba lɛl ba guiɛ na diaal cɛ warɛgakdɛ gɔ̱r canɛ ŋa̱c kä canɛ kuɛn kä canɛ jɛ liŋ bä kä gaat manä kɔn ɣɔ̱kiɛn bä ti te piny ɛ wäni. Kä canɛ jɛ liŋ kä news ni kɔn ti ɣɔ̱kiɛn cɛ lar ɛnɔ ɛn Gat Macar. So wianɛ mɔ ci Ja̱a̱ŋ ca ŋa̱c ca bi ruɔ̱c cua mi bum mɛ kuɛy kɛ gua̱a̱ ba ŋɔa thi̱n kɛ nɔ kua but naŋ kɛ jɛ kɛ media bä. Ɛ däkɛ kɛ kua but pal kɛ jɛ lɛl jɛ muth bä däkɛ kɛ. So ɛn täädi mɛ mi ca cäp jɛ ni. Päli rɔ piny. Kä gɔ̱r yɛ piny kä run wee tuɔɔk canɛ duɛ mamɛ ni kɔn. Thank you, thank you, nyɛ cuɔl kä Egypt. Thank you so much, nyɛ cuɔl kä Egypt. Nɛnɛ ji̱, thank you so much. Cuɔl mal mi di̱i̱t kä Egypt. Thaa nɛnɛ kɔn ti kɔn in ca ŋɔa liɛŋ kä kɛn la tɔ̱ɔ̱c kɛ duɔ̱ɔ̱r. Mëë dan mëë tuɔɔk duɔ̱ɔ̱r kä Juba kä nɛy. Mëë tuɔɔk duɔ̱ɔ̱r kä Juba kä nɛy. Cuɔ tha̱a̱c tha̱a̱ŋ nath ti kɔn in te yio̱w tha̱a̱ŋ nath ti kɔn in wec te lot ti nyin gɔw. Cuɔ tha̱a̱c nɛnɛ. Cɛ bi cu pa̱ny nɛ nath nɛnɛ. Ɛmɛ pek kä SPLM kärɔadɛ. Gak ni SPLM kärɔadɛ. Ɛn nɛnɛ cɛ na diaal go̱o̱r. Cɛ mɛ go̱o̱r Nuɔ̱ɔ̱rä. Kä cɛ mɛ go̱o̱r Ja̱a̱mbä. Nɛnɛ mɛ go̱o̱r ni SPLM kärɔadɛ. SPLM bi ro̱o̱n in tekɛ mäc kɛlɛ. Cuɔ na ga̱a̱c, cuɔ na ga̱a̱c, cuɔ na ga̱a̱c, cuɔ na ga̱a̱c. Ɛ ci mäni mëë danɛ ci duɔ̱ɔ̱r gua̱a̱dɛ ben. Mëë ci duɔ̱ɔ̱r gua̱a̱dɛ ben cuɛ kɛ nä mä kɛ nɛy tëë kualɛ ga̱a̱c kɛn. Cuɛ kɛ nä mä muɔthopin, cuɛ kɛ nä mä dhubat, cuɛ kɛ nä mä kuar, cuɛ kɛ nä mä ɛn Nuɔ̱ɔ̱r. Ɛ ji̱n dhabit ti kɛ yio̱w, ti yio̱w, ti cieŋ, ti cieŋ. Cuɛ na diaal, cuɛ kɛ na car. Kä jiökɛ kɛ nɛnɛ bɛ kɔn diaal nä nɛnɛ cɛ bi na nä ram mi mithikin cɛ bi na nä muathin jaŋ bɛ na nä kɔn diaal jaŋ thi ram mi palɛ cɛ i̱ palɛ wä ti guɔ̱r kɛnɛ wä ti guɔ̱r kɛnɛ wä gɔaa ikɛ ci gɔaa ti kä kɛm ci te kä kɛm ti nyuuraar ci te nyuuraar jaŋ cɛ ji̱ bi päl. So cuɔ ga̱a̱c kɛn täädi mɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ benä bia nyɔɔk ga̱a̱c täädi. Ɛn nɛnɛ duŋ ma kamɛ kä ɛmɛ wɛɛ lok lok wɛɛ lok lok bia ga̱a̱c ɛn täädi panyɛ ni wä jɛn bɛ tekɛ riɛk mi bi tuɔɔk thi̱n bɛ tekɛ genocide mi bi tuɔɔk thi̱n. Bia yɛ ga̱a̱c bia yɛ ga̱a̱c bia guɛc ji̱ kuc bɛ ba lɛ guɛc yɛ ji̱ kuc bɛ ba lɛ guɛc ŋa̱a̱nä bia ga̱a̱c bɛ ŋɔam bɛ pɛn wi̱i̱dun. Ni ri kɔn tiakä Jubɛ kä tiakä South Sudan. Bia ga̱a̱c bia ga̱a̱c ba yɛ wä mɛrɛ. A Santino den wälä yɛ kɔn a gɔw kä SPLA yɛ gɔaa kɛ kɔn a bakɔ yɛ gaŋ kɛ ŋu kɛ ŋu kuayɛ nomu kä kɛn lar kɛ duɔr piny ni mä ba lɛl. Min jiön yɛ nɔ ŋu. A pan kɛnɛ panɛ jɛ ca dee mi di̱i̱t ca dee kɛ juɔkɛ dan ca dee mi di̱i̱t ca dee ca wä cɛ jiö mi dan dee di̱i̱t dee kɛ kä bar kɛ dhɛl cɛ jiö ca wä kueŋ kä kui̱ mi wee kui̱ mandar ni mi wee lu mi wee kui̱ New Site kui̱ mi ca thieŋ kɛ dec ɛn duɔ̱p mi cɛ jiö dec mi di̱i̱t ca nööŋ kä bar kɛ dhɛl. Mëë ca nyɔk nööŋ cuɔ tha̱a̱n ɛ bɛ go̱l ɛ dhɔr kiɛɛr cuɔ tha̱a̱n ɛ go̱l ni rɔɔdiɛn in ja̱a̱ŋ cuɔ kä juɔp in ɛ kiɛn nyɔk wuɔc cu teni kɛn kɛ mɛy. Te tekɛ rɛy dhɔaar la bä cärɛ kɛ muathin kä kɛ dec ni. Tekɛ rɛy dhɔaar la bä kɛ muathin ja̱a̱n kä kɛ dec ni ja̱a̱n. So ɛnɔnɔ ɛ kɛl mɛ lɛ rɔɔdɛ ɛn täädi mɛ ca mëëdan mëë go̱r kɔ ba nanä. Cuɔ dee nööŋ kä luuri cuɔ nööŋ kä bɛ bɛ yiɛc ni piny kä bɛ bɛ guey ni dhol nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛn täädi pany kɛnɛ go̱o̱rä guɛl kɛ jɛ kɛn ɛn thar kal yun mi nan. Guɛl jɛ kɛn guɛ jɛ kɛn dɔp kɛ na kɛn kɛ ɣöö thar kal yun mi dee duay mac jɛ di kɛn kä dee wä but ci ŋut tuɔɔk. Bia ku ŋa̱c ɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱rä jiäkɛ bä kulɛ ben kä kɛn ni ti kɔn warning kualɛ ben kä yɛ thi̱n. Bia ŋa̱c ɛn duɔ̱ɔ̱rä jiäkɛ kä Jubɛ yɛn kɔn te kä Jubɛ bia kulɛ ŋuɔ̱c ɛn pikɛ ɣöö jiäkɛ ma kɔn in te raar ni nɛ ɛ ɣöö jiäkɛ. Embassy ni diaal ca kɛ gä cikɛ jiɛɛn. Embassy ni diaal ca kɛ gä cikɛ jiɛɛn. Ɛn embassy ni ti kɔn kuɛ̈l guiy ni kɛ dee yɛ kulɛ guiy yɛ kɛn. Embassy ni dee guiy yɛ kɛn cikɛ jiɛɛn. Ɛn embassy ni diaal mɛn America mɛ bäkɛ kuën yɛ tɔ̱ di pany. Embassy ni diaal cikɛ jiɛɛn. Bä kuën yɛ ti kɔn embassy dan bä ŋuan ti kɔn ni cɛ jiɛ ti ca embassy dan bä ŋuan ti ca jiɛ kä ŋän tɔ̱ di pany including duŋ America mɛ. Embassy bi ta̱a̱ dɛ dhɔr in cɔal Paris lap kulɛ min kulɛ dhɔr in cɔal nɛ kɔnɛ Germany. A diɛ Paris lap dhɔr in cɔal nɛ kɔnɛ French. French cɛ embassy dɛ cɛ gä totally completely cɛ wuc cɛ naŋ nɛ Kampala. London, lap kulɛ London min kulɛ England. Bi kulɛ England kuan lɛ ŋa̱c mëë ku kɔn lɛ moc thiee maar England di̱i̱t nan. Cɛ embassy dɛ cɛ gä, cɛ naŋ nɛ Kenya kɛ cɛ tha̱a̱n naŋ Uganda, cɛ tha̱a̱n naŋ rol bucnä. Embassy duŋ Röm ca gä, ca wuc, ca naŋ Uganda. Embassy duŋ Norway, Norway ca nyɔk ɛ gä, ca naŋ Uganda. Embassy duŋ Turkey, a lap Turkey, mi kual lɛ ŋa̱c lap Turk, mi kual cɔl kɔn Turk mëëdan. Cɔl nɛ kɔn Turk, mi kual a jiök ɛ raan ŋa ɣä ji̱n Turk, ɛ Turkey. Mëë kääp kɔn mëëdan, mëë ci kɔn kɔn thiee maar ɛ Turkey. Ɛn Turk puɔ̱nydɛ ɛn Turkey cɛ jiɛɛn, cɛ embassy dɛ, cɛ gä, cɛ naŋ Uganda. Ci Nairobi, cɛ embassy dɛ cɛ gä bä kä South Sudan, lap ji̱ Nairobi, lap Kenya nä, ca embassy diɛn bä, ca lɛnɛ gä. Cikɛ ti thi̱n ɛn täri mɛ gɔaa. Amanɛ Nigeria. Amanɛ ji̱ Uganda tekɛ kɛ ɣöö ba embassy diɛn ba gä soon. Kä ba embassy South Sudan bä ba nyɔk gä kɛn soon. Diaal a kuën yɛ ti, ma ji̱ kä kɛn cop cikɛ cop, lakin wä lial kɛ kɛ piny, cakɛ go̱o̱r ba kɛ lat. Kɛ nhial kuakä lɛ la̱t ni kɛ yɛ ca kɛ gak ɛn embassy ni kä South Sudan. Ci na diaal cikɛ jiɛɛn. Ɛn nɛy ti kɔn ci lɛ jiɛɛn kɛ piny bä ti ca diɛn kual ti ci wä ka dun yɛ lat ɛ kɔ dun a gä bä ci jiɛɛn bä. Kɛ ɛn South Sudan ci jiɛɛn ɛ nɛy tɔ. So mi kualɛ kuenɛ jɛ yɛ mi ci embassy ni diaal jiɛɛn kä ca kɔ lat ɛ kɛn mi dan ni South Sudan ni bɛ tekɛ another genocide. Ca lat mäni America mi jiɛɛn mäni Australia mä Canada kɛnɛ South Sudan bɛ tekɛ another genocide mä bi tuɔɔk. Bi naarä nyɔk kɛ näk thi̱n kɛ näk mi di̱i̱t mä bi tuɔɔk. Mä ba tha̱a̱ŋ nath ba kɛ nyɔk kɛ näk kɛ näk mi di̱i̱t mä ba kɛ näk ni wi̱c carä. Bɛ tuɔɔk ɛnɔnɔ. So tha̱a̱ŋ nath kɔn te ni̱n la wa gaa ciëëri ta̱a̱ te na gat wi̱i̱ mac nä na kul puɔ̱ny nä na dhikɛ ko̱o̱r ruaar kɔ la wa gaa ciëë nä. A kɛn ɛ gɔaa ɛn dhɔr ɛ pɛny guɛc guɛc jɛ kɛn kɛ ɣöö kɛn tekɛ kɛ ɣöö raar nyoŋ kä pi̱w nyuur ɛ duel. Ɛ kuɛc jɛ kɛn lɛ rɔɔdɛ piny thɔŋ ɛmɛ kä ja̱a̱ŋ kä mi lɛ rɔɔdɛ raar luŋ ca nɛn ɛ kɛn. Ba bi jiön ɛ gaat ti nyin tiɛn ɛ cuɔr ɛ wä kɛ lɛt nɛr kɛ ji̱ media ɛ kac. Da̱kɛ dhɔr ɛ kɛn ji̱ media ni di jiɛ. Kua gaa la pal wä ba gaat kulɛ näk run kɛ ɣöö kɛn dual ɛ bi li̱w kɛ rɔɔdiɛn. Go̱o̱rkɛ ɣöö ba gaat ba kɛ näk ɛ kɛn muɔ̱ɔ̱ŋ ɛ kɛ thäm. Go̱o̱rkɛ ɣöö ba gaat kulɛ näk ɛ kɛn. Kɛ ɣöö ja̱ŋ la wee kɔn go̱o̱rɛ ŋuan la wee kɔn näk ŋuanä. Ɛn di̱t ti cɛ ti la wee kɔn ŋuɔ̱r kɛl kɛɛl bɛ kɛ lɛ päl bɛ tɛm in cɛ kɛ bi näk kɛ ɣöö bɛ kulɛ threat kɛ ŋuanä. Bɛ kɔn näk ŋuanä. Ɛnɔnɔ cɛ tuɔɔk ɛn ruac kɔn ɛ ci embassy in diaal cikɛ jiɛɛn kɛ embassy in mi kɛ jiɛɛn riɛk ɛ thi̱n. Kɛnɛ dee i̱ di̱i̱t ɛ ca nööŋ kä Bahr el Ghazal. Dee mi di̱i̱t ca nööŋ kä Bahr el Ghazal ca kueŋ pee mandara na mɔ. Ɛ pee jay yiroli pee jay ŋu mi ca muc kɛ dee mi di̱i̱t ɛ kɛn. Cɛ cap ku nyɔɔc cä ben kiir mi kualɛ jiön yɛ duɔɔr cɛ bi tekɛ ni̱n kä duɔɔr cɛ bi tekɛ päth. Min jiön yɛ pay bä däk ɛmɛ bɛ leeth kɛnɛ pay bä ŋuan bikɛ leeth, bikɛ leeth, bikɛ leeth, bikɛ bɛy pua̱ny nɛ nath. Cɛ nyɔk kɛ lat ɛn wä nɛnɛ kɛ jɛn cɛ ŋu nyɔk kɛ lel ɛn kiir mi cɛ ku nyɔɔc cäp mi kualɛ jiön yɛ breaking news bia kɛ bi liŋ kä ciarɛ jɛ. Cɛ diec inan in cɔal nɛ kɔn mi dan Tɔr Bor ni mi dala cɔal nɛ kɛ Tɔr Bor ni mi dan ca kɛ bi cɔl ɛ Dam Sɛriɛ. Ca kɛ bi cɔl Dam Sɛriɛ. Ca kɛ cɔl thuŋ li̱th ni Rapid Forces. Ca kɛ bi nööŋ Rapid Forces. Ɛ ba duɔ̱p ba kɛ gaŋ kɛn. Ala bi wä ca tha̱a̱ŋkiɛn naŋ kɛ jɔk ɛmi mi kual lɛr jɛ yɛ ko tha̱a̱ŋkun kuɛ jɛ kɛn. Ca tha̱a̱ŋkiɛn naŋ kɛ jɔk ɛmi ca naŋ ni dup Kɔŋgɔ. Ca tha̱a̱ŋkiɛn naŋ kɛ duɔ̱p ɛmi ca naŋ ni dup Kɔŋgɔ. Ca tha̱a̱ŋkiɛn naŋ ca wä ba̱ny duɔ̱p inan la wä mi ri̱i̱di kɛ jɔk ɛmi ca kun thi̱n Rapid thɔŋ ɛmi. Ca tha̱a̱ŋkiɛn ca nyɔk kɛ naŋ ca naŋ dup mi cɔal ɛ Kaya, duɔ̱p Kaya. Duɔ̱p Kaya mi ca wä nyɔk gä mɛ wä yiëë ca wä gä ni jɔw mi kɛn. Ca duɔ̱p Bahr el Ghazal ca nyɔk kɛ no̱ŋ Rapid, ca nyɔk mɔc kɛ Rapid Support bä ca nyɔk kɛ no̱ŋ thi̱n. And then cɛ duɔ̱p yiëë cɛ wee bɛ tha̱a̱ŋkiɛn naŋ thi̱n duɔ̱p la wä buurɛ. La bi wä ti kɔn duɔ̱p la wä buurɛ cɛ nyɔk kɛ no̱ŋ bɛ tha̱a̱ŋkiɛn kui̱n thi̱n. So tha̱a̱ŋkiɛn kɛn rɛy Jubɛ. Cɛ kɛ nööŋ ɛ jɛn nɛy ti ba mal bɛ gaŋ. Gaat tɛ ji̱ dɔaar mi cia kɔn liŋ ni wal mi kur ɛ thiec ji̱n kärɔa ji̱ Nuäär mucä kɛ tham, mucä kɛ tham, mucä ŋä kɛ tham mɛ gɔaa yɛn Nuäärä. Cia kɔn liŋ ni wal yɛn Nuäärä mi la buɔt kɛ lar kɛ duɔɔr lar kɛ thuɔɔna. Cia kɔn liŋ ni wal ɛ tɛkɛ ji̱ dɔaar ti cuɔ kum bä gaŋ kɛn. Nɛy ti ji̱ dɔaar ti nyieeny kɛ kumɛ Thudan. Dee ma dee dirɛ dee election kulɛ bä gaŋ kɛn di ni ji̱n mi lät wi̱cu mi ti kä Jubɛ kä lät wi̱cu. Mi kɛ nɛn ca kɛ nööŋ ɛ nɛy ti na̱a̱k nath ti ŋuɔ̱r kɛ naath ɛ kɛn kɛ na̱k kɛ naath na̱k kɛ nuäärä kɛn. Ɛ kɛ na̱k kɛ dhɔl nuäärä tëë kɔn tëë na̱k kɛ kä tëë na̱k kɛ kui̱ mɛ, kui̱ Gaajaak mɛ gat Gaajaak tëë kɔn ɛ mɛr kɛ buay rɔl nyaŋ yɛn bia wä. Ɛ bia bä wä cuɔ gaat ɛ ŋuɔ̱r ɛ kɛn ca na na̱k kɛ nuäärä kɛn. Kuɔn nɛy na̱k kɛ nuäärä lɔ̱ŋ mɛ nɛy tëë na̱k kɛ na kä Madani mɛ nɛy na̱k kɛ na ni kɛ la ŋuan ɛ ji̱ Rapid Forces. Ɛn täädi ŋuan ɛ ji̱ dam thiri na̱k kɛ nuäärä kɛn. Ɛn täädi mi ciɛ bɛ guic. Ɛn ɣöö ɛn dam thiri ɛ puɔ̱nydɛ. Ɛ näk ɛ nuäärä without anything. So mi ciɛ bɛ guic ɛn täädi pa̱ny. Ɛn dee tɔ ca ku nööŋ. Kä kɛn tekɛ dɔɔr kɛ ji̱ dɔaar cikɛ ni di ca dhɔr käp ɛ kɛn cikɛ ni tɔ kumɛ. Cɛ diec mi nööŋ kɛ ni jɛ mɔ diec UN mi ca bi mal bɛ gaŋ. Ɛ mal ɛ derɛ wä gaŋ duɔ̱p ni mɔ. Ɛ mal i̱ ŋa̱a̱diɛn mɔ dee bä gaŋ ji̱ dɔaar te ko̱o̱r kɛ kumɛdiɛn ɔ. Example te di pa̱nydiɛn ɛ wee dee IO dee naŋ dee IO ba naŋ ro̱l buc nän IO. Ɛ bɛ jiɛɛn ɛn IO nan tekɛ kɔn ni kul te dɔɔr. Ɛ bɛ jiɛɛn ɛn IO. Ɛ bɛ duɔ̱ɔ̱p inan in bä kä Eritrea. Ɛ kɛ ko̱r nan tekɛ Tigray. Ɛ bɛ Tigray, ɛ bɛ Eritrea, ɛ bɛ Ethiopia wä gaŋ. Ka ni jɛn ɛ logic. Jɛn ni jɛn lätdɛ. Ɛn ɣöö dee ni but ɛ jɛn ɛn IO bɛ jiɛɛn kɛ ɣöö ta̱nɛ kɛ border kɛ Ethiopia. Ɛ bɛ jiɛɛn, ɛ bɛ kumɛ wä gaŋ kumɛ ro̱l bucnä. Ni jɛn dee ŋa̱c, ni jɛn ni wi̱c muɔ̱ɔ̱n ni kun a rɔm in thia̱k bɛ jɛ dee la thuɔ̱k. Ni ji̱ ram inan ku tekä Jubɛ. Ram inan ku tekä Jubɛ, pa̱ny mi ku cieŋ ni Jubɛ. Dee no̱o̱ŋ ɛ Rapid. Dee wä no̱o̱ŋ nɛy ti kɔn in cɔal i̱ dee kɛ no̱o̱ŋ i̱ ba election bä gaŋ kɛn kɛ pay wä rɛw. Nɛy ti ji̱ dɔaar ti na nath ti nakä kɛ nakä rɔɔdiɛn kä nakä kɛ ma gaat ma män ŋuɔ̱t kɛ jalap ŋä kɛn. Ɛ nɛy ɛ tɔ dee kä wä no̱o̱ŋ dee jiön ɛ nɛy yɛn nuɔɔrä ɛ nhɔakä jɛ kɛ yɛn Junubin ɔ kiɛ nhɔakä jɛ nɛy ti cakɛ no̱o̱ŋ. A ba election bä gaŋ. Ma ŋän ji̱n dee rɔ̱ŋ mɛ kɛ lɔc. Wä ni kua̱ lar jɛ dɛl. Yɛn nɛy ti kɔn ti a gaat kɛ Jubɛ. Kä tiakä män kä Jubɛ kɛ yɛn män kɔn tiakä gaat kä Jubɛ. Nyi maarɛ nɛnɛ last warning. Kä dämaar nɛnɛ last warning. Kä ma len kä waydä kä näärä kä whatever te kä Jubɛ maar nɛ yɔ. Ɛ kɔn wä diaal maar kɔn. Mi luɔr rɔɔdɛ nyamaar di̱t gaat ku di̱t kä woc. Di̱t kä go̱o̱r duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa kamɛ ka̱n duɔ̱p ni ga̱a̱ kɛn ji̱ Rapid ɔ ka̱ kɛn ni jiö. Ala thi̱n ni ka̱ ciö nan thok tëë mi yɔal kä luaak kɛ nuɔɔrä kɛ muc nuɔɔrä wä jiö na̱a̱kɛ. Kamɛ ka ciöt gat ni thop kɛnɛ ciöt nath ɔ. A gua̱a̱ni wä nɛnɛ diɛn ɛ jɛ. Diɛrɛ gaat diɛrɛ kä in thia̱k. Mɛ yakɛ naŋ cäŋ nuɔ̱ɔ̱rä rɛy cieŋ bi lɔ ŋuan lia̱a̱ diɛrɛ rɛy cieŋ bi lɔ ŋuan cuɔ̱c diɛrɛ rɛy cieŋ mɛ a rɛk ni yɛ kɛn. Wä rɛ kä naŋ ni gaat Uganda kɛ naŋ ɛ Kenya bikɛ lɔ tekɛ kɛm ciɛ mɔ pi̱th na diaal kä kɛm ni mɔ kuɔn na diaal bikɛ kɛ kɛm ni Uganda. Kɛnɛ kɛm ni kɛnɛ kɛm kiɛ ŋa̱c jɛ cuc na thi̱n ɛ puc. Lakin cuɔ̱c ɛ mi tɛkɛ gua̱p tɔ cuc na diaal cɛ bi la gaatku kärɔɔdiɛn kä cɛ bi la ciekku kärɔa kä cɛ bi la cɔwdu kärɔa dee cuc wun mi cuc na diaal kɛɛl. Kɛ naŋ ni kɛ ro̱l bucnä ba rɔ lɔ wä gaŋ kɛ bär ba diɔ̱k lɛ nä ba kɛl lɛ nä bär bi diɔ̱k ti thi̱n. So then wä ba kɛ nä gatku dan dhiec kɛɛl kä Jubɛ. Mɛ larɛ yɛ mɛ bia guic cɛrɛ kɛ ruac lɔrä cɛrɛ kɛ ɣöö ruac ni ji̱ media dan ŋän dɛŋ mɛ yɛ la duɔ̱ɔ̱r, mark my word, bia wiɛ thi̱n nɛnɛ. Ɛ nɛnɛ ɛ banɛ wiɛ thi̱n nɛnɛ. Yɛn nɛy ti kɔn tekä Jubɛ ti kuɛ yɛ Jubɛ ɛ safe. Nɛ̈nɛ ni rɔɔdun wiakɛ mɛr kɛ yɛ kɛ buɔl ɛ kɛn ba bul yɔr kui̱ mi wäkɛ duɔlä kɛ piny ja̱a̱ŋ. Duŋ kɛ nɛy ti kɔn ba yɛ ben näk kɛ piny. Yɛn cia wi̱cdun kap nhial ɛ ɣɔɔ mbul mi kuat duth kä thɔwdɛ mbul mi cärɛ mi te na thakiɛn rɛy buɔl ɛ ko̱o̱m mbul mi ca duth. Kä ciɛ nɛn te na kɛ thakiɛn rɛy buɔl. Ba na duŋ mbul mɔ bi na rɔ yathin kɛ thakiɛn mi thii thakiɛn bi rɔ mu in thiak. Ɛn ɛ bul mi ci wä thi̱n mi ciɛ jiɛ duɔth kɛ jɛ kɛ mäc kä thi ji̱ mac ma ci dee te thi̱n ɛn bul ɔ. Biɛ gɛɛr ɛn bul ma na bul cɛ la bul ji̱ mäc nä. Biɛ gɛɛr ɛn bul ɛmɔ. Ma ji̱ ram mi pɛl. Mi ciɛ nɛn ɛn bul ɛmɛ duac wä na thi̱n kɛ kɛn duɔth yɛ kɛn ɛn bul te na dial ɛ kɛn ɛ bul. Ma kä ji̱n thii kɛn ma ji̱n bul bi jiɛn thi̱n ko thii kɛn. Ci dee te bul mi thii kɛn thi̱n. Ɛ bi te thi̱n ɛn bul ɛmɔ. Ɛ bi te thi̱n ɛn bul kä thi ji̱ kɛn. Kä na dial tekɛ kɛn rɛy buɔl. Ni ji̱ di̱t carä di ni walɛ mi ca i̱ duäc. Ɛ kɛn kɛ kɛn ɛ na di̱t weŋ ɛn duac ŋä baŋ. Di̱t weŋ ɛn yar kɛ ŋä kɛ kɛn. Ɛ kɛ weŋ ɛn mi na nɛnɛ ɛ mi wa bul ŋa̱c ni wa bul thi̱n a kɛn kä ci na nɛn te na kɛn rɛy buɔl. So ji̱ la cär la guic ta̱a̱n tekɛ bul. Bul mi yiëë ji̱ duɔth kɛ ji̱ ale wee cäŋ pal ɛ naath mɛ a wee aleluya. Kä tɛ nɛy ti te mäc rɛn a bi duɔ̱ŋ lɛ pal piny bi kä ka luya ma te rɛy dɛ mäc ɛ cäŋ lar kɛ ji̱ aleluya ci dee wä amin kä tɛkɛ mäc. Kä ci dee wä amin kä te nak kɛ thakiɛn amin aleluya bi ji̱ rɛ wee kä wi̱i̱ kɛ mi wiaa kä te nak kɛ mäc. Kä te na kɛ thak kiɛn rɛy buɔɔr kɛ rɛy luaak Kuɔth. Ba luaak Kuɔth mɛ ri jiɛn thi̱n. Ɛ luaak Kuɔth ɛmɔ cɛ dee la Kuoth ɛn ɛ pal kɛ mɔ. Di rɔ go̱r gua̱a̱. Deri yɛ ŋa̱c nɔnɔ cɛ bi la Kuoth ni walɛ nɛnɛ bɛ rɔ wuri ni walɛ luaak ciɛ tɛn ɛn luaak. Di rɔ moc kɛ gua̱a̱ di wä luaak mɛ luaak ci tɛ thak kiɛn ɛmɛ. Ɛ pal kɛ Kuoth kɛ cɛ kiɛn ɛmɛ wa. Ba wun ni ŋuɔ̱t thi̱n. Deri yɛ lɛl cɛ kɛ thuk Gatluak Pɛŋuɛl. Ko Gatluak Pɛŋuɛl ɛ wur pɛl pɛl. Gatluak mëë ci bol yeth ni ŋuan kä thuk, mëë ci bol yeth ni ŋuan kä thuk kä go̱r kɛ ɣöö ba käp ɛn Gatluak Pɛŋuɛl kä ci bol yeth ni yi ŋuan kä thuk kɛ jɛn pɛlɛ. Kä ci bol yeth ni yi ŋuan kä thuk. Ɛ wee garɛ, ɛ thuk mɛ yɛ tɛ bol yeth mɛ yi bol thar kɛ nuɛ̈n nɛmɛ garɛ, ɛ thuk garɛ. Ɛ thuk tɛ guɛl guɛl yɛrɛ bä ba wun ɛ kap. Ɛ lap wee cɛ thuk cɛ ŋi̱i̱c. Ɛ jɛn ɛ thuk tɛ guɛl guɛl cɛ rɛ ba wuni cäkä. Ka thuk mɛ garɛ bɛ ŋɔa ba wuni cäkä thi̱n garɛ. Ɛ Gatluak Pɛŋuɛl ɛnɔ. Ɛ wee thuk mɛ tɛ guɛl guɛl yɛrɛ ba wuni cäkä thi̱n ɛ thuk mɛ. Yɛrɛ thuk yɛrɛ ba wuni cäkä thi̱n ɛ thuk mɛ. Ɛ muɔyɛ ŋɛ kɛ thäm, muɔyɛ ŋɛ kɛ thäm. Cɛ wee thuk mɛ tɛ guɛl guɛl yɛrɛ ba wuni cäkä. Cɛ rɛ mɛ dee wun ɛ kap thi̱n ɛn thuk ɛmɛ. Ɛn thuk ɛmɛ nɛɛn ɛmɛ mɛ tɛ guɛl guɛl nɛmɛ ɛ. Cɛ rɛ mɛ dee wun ɛ kap thi̱n. Kɛ cɛ rɛ ɛn thuk tɛ guɛl guɛl ciɛ ba na cä kä thi̱n. Mëë ca buni kualɛ bi jiɔ ya dhol gum. Cɛ ram nan kuɔm kɛ nyinkiɛn kɛ lia̱a̱kiɛn kɛ lia̱a̱ garɛ jiɔ ji̱n ruac kumɛ kɛ ji̱. La jiök ji̱ kumɛ gum. Lo̱w ciɛ liŋ ruac kumɛ ji̱n kumɛ yɛ liŋ jiök ji̱ kumɛ gum. Jiök ji̱ kumɛ gum ji̱n ciɛ liŋ ji̱n nɛnɛ bul i̱ ciɛ liŋ ji̱n nɛnɛ bul tharkɛ. Ruacdɛ yiëë liŋ jiök ɛ ji̱ gum ci kulɛ gum ɛŋu. Ca jiök ya dhol gum cɛ wee wä rɛ guɔ̱m kɛ ji̱ kumɛ. Ca jiök ya dhol dee ita ca wee nɛ ŋän wurɛ mɛ. Ɛ lat i̱ yɛ thuk mɛ dee guɛl guɛl yɛ ba wuni cäkä. Ɛ cɛ ɛ ŋum i̱ tuɔ. Cɛ na jiök ŋum i̱ tuɔ. Ɛ lat i̱ mi na thuk mɛ dee guɛl guɛl yɛ ba wuni cäkä. Jubɛ tɛ guɛl guɛl. Ji̱ ram mi na ni thiec mac. Ɛ cu na bi mam pɛl i̱ yɛ Gatluak Pɛŋuɛl a ku yɛn ɛ Jubɛ mi ca dee ca dee. Kä mëëdan cɛ kɔn tuɔɔp yɛ ŋa̱c ɛn dee mɛ ca dee. Ɛ mɛ cɛ tɛ guɛl guɛl ɛn Jubɛ yɛ ram mi ba wun ɛ duac cɛ ram mi bi wur duac mac thi̱n. Mɛ thiec mac. Biɛ kuɔ lɛl kɛ na ma cäŋ wi̱i̱ cäŋ ko̱ti kɛ a kɛ riɛw tëë ji̱ bi rɔ bi wä liɛp wä liɛp kɛ kɛp. Kɛ bi la wä liɛp kɛ kɛp ni. A jɛn warning di lat yɛn wä rɔ diaal nɔ ɛn wä ji̱n mɛ thiec mac kä Jubɛ. A please. Kä thilɛ gua̱a̱ bi mac jiɛ thi̱n. Don't hesitate kä wä nɛnɛ ŋänä bä tekɛ Jubɛ mɛ guiy rɔɔd thilɛ gua̱a̱ mɛ tɛkɛ mɛ ti kɛ mi tɛr piny. Ɛn Jubɛ cɛ rɔ bi lor kɛ yɛ gua̱a̱ mi a bi bɛnɛ. A ma bi ɛ gar a thi̱n thaar Jubɛ. A ma bi ɛ gar ja thi̱n thaar Jubɛ. Dee rɔ tiey ma bi ɛ yɛn dhɔɔl ikɔn in pɛl pɛl ikɔn ŋa̱c yɛ duɔp dee run tiey ma bi ɛ kä mi cia lon ma bi ɛ. A yɛn diaal ɛ wiaa mbol yɛ kɛ wiaa dee yɛ mɔyɛ rɔ wiaa dee yɛ kɛ wiaa jiök kɛ bakɛ la dee yɛ. Wa jiök ba yɛn ɛ nuɔr biak jom ka mi ka yɛn naŋ bi rɔɔdu jiɛ mac kä mi yiri jiɛ mac bi rɔɔdu bi rɔ jiɛ guɔth bi gua̱a̱ mi te mac bi ŋa̱c mac ikueŋ yɛ wä ni. At this time. Ɛ time bi taat mi cual nɛ kɔn ɛ misleading. Bi wi̱cu biɛ cɛ ka lo̱k. Ji̱n gat nuɔ̱ɔ̱rä mɔ mi ti kä Jubɛ kä thilɛ gua̱a̱ wec ji̱ raar kä thilɛ gua̱a̱ kac ji̱ raar. Ɛ ma wur tɛ a tɛ cap lɔaacdɛ. Bi mëëdan ëë ca la̱r ëë wur in cual ɛ Gɔɔk. Mëë la̱rkɛ ɛ Gɔɔk. Mëë la̱rkɛ ɛ wur cɔal ɛ Gɔɔk kɛnɛ wur cɔal ɛ Lony kɛ wur cɔal ɛ Wan. Min kual a cɔal nɛ rɛɛl biɛlɛ. Mi ti kä Jubɛ. Mi cɛ i̱ ŋa̱rɛ. Thilɛ gua̱a̱ wec ji̱ raar liŋä mi message mɛ run ciarɛ jɛ ba jiɛk kɛ nuɔrɛ run message mɛ ciarɛ jɛ. Mɛ yɛ i̱ ŋa̱ kä Jubɛ. Kä thilɛ gua̱a̱ wec ji̱ raar cakɔ ji̱ bi bɛl läni duŋ Wan kɛnɛ Gɔɔk kɛ Lony. Mëë ca lɛlɛ kɛn jɛ nɛn cɛ lanä kä ti nyin ŋuan kɛ la latdä jɛ mi ɣɔɔ tɛɛr yɛ. Mëë ci tuɔɔk jɛ nɛn muɔ̱yɛ ŋä kɛ thäm, muɔ̱yɛ ŋä kɛ thäm. Mëë ci tuɔɔk jɛ nɛn. Lony cɛ pɛrɛ i̱ kɔa ca ter kɔa ni kɔ la ka̱p kɛ Lony. Ca wä ga̱rɛ i̱ kɔa Lony. Ca ka̱p cɛ pɛrɛ i̱ kɔa Lony. Ca käp raan cɛ pɛrɛ i̱ kɔa. Tɛkɛ ni rɛw thilɛ mɛ camɛ wiee rɛy ɣɔɔ wuu wuu thilɛ mɛ luɔ̱c jɛ wiee wuu. Wuu wee yo ŋu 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 wiee cɔɔlɛ Kuoth cɔɔlɛ mɛ cɛ nhɔɔ cɔɔlɛ mɛ kui̱ mɛ cɔɔlɛ man cɔɔlɛ gua̱n. Ca Lony wi̱cɛ lɛ̈ɛ̈n ithin cɔɔlɛ kɛ ma man cɔɔlɛ kɛ ma gua̱rɛ i̱ kɔa. Thilɛ ram mi luäk jɛ rɛy dɔaar. Cɛ ŋɔa ci Gɔɔk ɛ liŋ wi̱c jiaath ci Gɔɔk ben piny. Ci Gɔɔk ɛ ben jiɔ Lony. Ɛŋu mɛ wiee kɛ ji̱? Ɛn Gɔɔk. Lony ɛŋu mɛ wiee kɛ ji̱? Cɛ wee cä pɛrɛ i̱ kɔa ca jiɔ ɣɔɔ bi luäk. Cɛ jiɛɛn. Ca wä luäk. Ɛ gɔɔk cɛ dep cɛ wä go̱o̱r ci gɔɔk. Cɛ dep cɛ wä go̱o̱r ba cɔl ɛ gɔɔk kɛ thok ji̱ käny banɛ cɔl ɛ ŋgɔɔk. Kɛ thokdan wä nɛ mɛ kui̱ cieŋ ci ŋgɔɔk puɔ̱nydɛ. Cɛ jiɛɛn cɛ dep wä go̱o̱r nä nikä cɛ dep nööŋ cɛ bɛ yuɔr luny. Ci cɛ wä yɛn jiaath ci luny dep cɛ dep cɛ thor ci luny jiɛɛn ci luny bɛ raar. Mɔ ci luny cop raar ɔ. Cɛ gɔw bɛ käp cɛ gɔw jiö ji̱n gɔw nɛ a gar maar. Bi cam bi kulɛ cop ni ley. Bi cam puɔ̱nynu ji̱n gɔw muɔ̱yɛ ŋä kɛ thɔm ciarɛ jɛ in video dan ɛ very important in video mɛ tɛkɛ example darɛ wä kä naŋ kɛ kɛ ji̱ kɛɛrɛ tëë kädu. Cɛ gɔw muɔ̱yɛ ŋä kɛ thɔm cɛ gɔw jiö nɛ nɛ ji̱n a wurɛ gar maar ca bil thilɛ gua̱a̱ bälɛ wä thi̱n. Ɛn ta̱a̱ di mɛ ŋän thilɛ gua̱a̱ mɛ bä duɔ̱ɔ̱r mɛ bä cam jiɛ thi̱n ta̱a̱ kɛ ni̱n ta̱a̱ kɛ jɔk rɛy kɔak. Doth ni ɣöö dee ŋä bɛ naŋ a human being dɔrɛ ŋä wä dɔrɛ ŋä wä kueŋ kä dhuukä dɔrɛ ŋä wä na a human being. Cä ɣɔɔkiɛn cam cä nyinkiɛn yar dee ŋä wä na kɛn ta̱a̱ di pa̱ny ci ŋä kään ni wä kɛ ɣöö bä kulɛ riŋ rɛy ruɔ̱ɔ̱p bɛ kulɛ tëë gua̱a̱m mi wur kɛ ŋä bi ji̱ jɛ bɛ kulɛ tëë mi tëë rɔk rɔk thi̱n wä bɛ kulɛ a yɔk ɛn ɛ bi ji̱ jɛ kulɛ tëë mi top top mi te thi̱n wä. Aa gar maar bi pɛth ɛ dee mɛ bi cam. A bi ɛ pɛth ɛ bi ɛ cam ɛ. Kä gar maar bi ci luɔ̱ɔ̱ŋ wu a wurɛ bi cam. Wa ɔ bi ŋä cam in täädi ɛ. Kä ŋu mi cem ŋä gar maar. Ey bi cam kɛ ɣöö bi kulɛ cop nɛ garä ti kɔn rɛy ruɔ̱ɔ̱p bi wä cop nɛ mi raan in cɔalɛ kɛ ɣöö kɛn ɛn diɛl kɛ ɣöö tekɛ wuɔ̱ɔ̱r mɛ jiɛ. Tekɛ kɛ wuɔ̱ɔ̱r mɛ bɛy mɛ yɛrɛ kɛ cam jiök kä Jubɛ yɛrɛ kap jiök kä Jubɛ tekɛ wuɔ̱ɔ̱r mɛ bɛy. Cɛ jiök bɛ kulɛ cop nɛ kɛ. Ca jiök gat rɔ ɣɔn ɔ ɛ. Ci gɔk cɛ ga̱a̱c ɛn gɔk cɛ ga̱a̱c thilɛ gua̱a̱m mi wɛɛ thi̱n thilɛ gua̱a̱m mi caarɛ wi̱cɛ mi derɛ ca ilät. Cɛ wi̱cɛ lɛ̈ɛ̈n ni jɛ thi̱n ci lia̱a̱ ɛ käp cɛ kɛ ɣöö ba cam ɛ kui̱. Cɛ thil solution cɛ nyuuth thar jiath ɛ ɣɔn ɔ. Ɛ lap li̱i̱pɛ ni ɣöö ba cam. Cɛ ku nyuur kuɛ wi̱i̱ ɛ ɣɔn ɔ ɛn gɔk. Ci rɛɛl la wan la pɛl pɛl la wan nan pɛl pɛl na wur pɛl pɛl nan cɔal la wan. Ram min pɛl pɛl nan cɔal la wan. Cɛ ben kɛ thar jiaath ɛ cuɔ̱ŋ nɔnɛ. Ɛ garɛ jiö nɛnɛ garɛ ŋu mi luɔ̱k thar jiaath. Ca jiö ɛ wur yalɛ gɔɔ wurɛ kɛ dhir yɛ liŋ nɛ cɛ wee ɣɔw kä bɛ liŋ ta̱a̱ nɔnɛ wänɛ kɛ ɣöö jɛn ɛ gar mi pɛl pɛl cɔal jɛ pɛl pɛl kɛ cɔal jɛ wan kɛ cɔal jɛ rɛɛl. Ɛ gar mi tɛ ca bia la guiyɛ duɔ̱ɔ̱r nɔnɛ bɛ rɔm wee kɛ cap. La guiyɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk bɛ rɔm wee kɛ cap. Muɔ̱yɛ ŋä kɛ thäm. La guiyɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ wan kɛ duɔ̱ɔ̱r ni tuɔɔk bɛ rɔm bɛ wan ti yɛ kua cɔl yɛ wan bɛ rɔm wee kɛ cap. Yɛ garɛ jiök bä tɛn nɔnɛ bi te thiäkä. Kɛ ɣöö guiyɛ rɔ banɛ bi nɛ ya garɛ mɛ kap piny ɔ dɔ̱ŋ dee mar jɛ. Guiyɛ rɔɔdɛ bɛ dee mar jɛ. Cɛ wee bä ruac ni nɔnɔ muɔ̱yɛ ŋä kɛ thäm muɔ̱yɛ ŋä kɛ thäm cɛ wee bä ruac ni nɔnɔ. Ci garɛ wee ɣɔɔ. Ɛ garɛ jiök nɛnɛ ŋu. Ɛ wee wurɛ ram mɛ jɛn nɛ luny puɔ̱nydɛ ca käp ram raan ca tir kɔak kɛ ɣöö dee kulɛ wädä. Cuɔ̱ŋ ɛn jɛ bɛ raar. Cɛ bi jiɛ wiee ɛ tɛ juɔk cɛ lugɔ dep. Cɛ luɔ̱c yɛ no̱o̱ raar. Ɔ yɛ luɔ̱c yɛ no̱o̱ raar ɛ ci ŋu kulɛ tuɔɔk. Ɛ wee wurɛ nɛ cop dɛ raar. Cɛ jiɔn ɛ ŋɛ ji̱n ɛ bi cam. Cɛ jiɔn ɛ ŋɛ ji̱n ɛ bi cam. Ɔ bi ɛ cam ɛ. Ɔ bi ɛ cam ɛ. Bɛ yi cam ɛ jɛn ɛ. Cɛ yi jiɔ bɛ yi cam ɛ. Waa. Ma gɔɔk ɛ. Ɛ wur ya luny ɛ tɛ cuɔ̱ŋ. Ɛ luny puɔ̱c ɛ tɛ cuɔ̱ŋ ni rɛ yi cam. Ciɛ luɔ̱c yɛ kam ni raar. Ɛ ma tɛ cuɔ̱ŋ ni rɛ yi cam. Mui̱ dee cam kä cɛ na jɛ bɔ cɛ tɛ guam bä rɛy kɔa muɔ̱yɛ ŋɛ ɛ thäm. Cɛ tɛ guam bä rɛy kɔa derɛ ji̱ cam ɛ puc. So lakin kualɛ ŋa̱c ya ɛ kɛ ɣöö ba ji̱ cam ɛ puc ɛ ma cam ɛ dee lony ɛ thuɔɔk puc cam ɛ biɛ kulɛ com ley diɔɔkiɛn. Amanɛ ŋän ba duɔɔp dee kɔ cam ɛ lɔma. Kamɛ ki riɛn ikiɛn ikɔn iriɔɔkiɛn ikɔn in bi bɛ cam. Al ba cam duun biɛ lɛ wä cop nɛ nɛy ni walɛ kɔn tha̱a̱ŋ gan iti ɣɔɔkiɛn. Ɛn täädi mɛ wɛ a cuɔ̱ɔ̱ŋdu cam duun gar maar. Mi cɛ gui mi cɛ gui cɛ kulɛ jiɔ ba ikulɛ cam in täädi ma gɔɔk ɛ. Ma wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ma tɛkɛ ca bial ma ram ɛ ku wä thaar cɛpɛ man ma. A ram ɛ wä thaar cɛpɛ man mëë la jɛn man kɛ jɛ kɛ buɔpɛ ba. Bia bi man jal kɛ jɛ ram ɛ wä thaar cɛpɛ man kɛ kɔn diaal manɛ ji̱ luny wä thaar cɛpɛ muɔɔr. A manɛ ji̱n gɔɔk wä thaar cɛpɛ muɔɔr ciɛ mɔ ti jiath ɛ ti jiath ɛ ti panyɛ kulɛ go̱rɛ bɛ cakɛ ni ŋa̱nɛ kiɛn kä yɛ mɔ ti jiath ɛ ti jiath ɛ mɔ. Ci wä gɔɔr rɔɔdɛ lueth na ma yɛ ruɛth wi̱c jiaath kä luny cä kut wi̱c jiaath ɛ gɔaa tɛt gua̱th nɛm nɛm dee cop thi̱n derɛ pɛn dɛn jiaath dee jiaath to̱l. Nyuɔ kɔ rɔɔdɛ lui̱th na ma the rip. Nyuɔ kɔ ka̱ny ni wi̱c jiaath. Ci lony cɛ duɔth piny kɛ buɔth lɛ mi nan cɛ buɔth lɛ wä ŋɔth. Wänä mɔ ca muc kɛ solution. A jɛɛn in kulɛ cie mi lɛ rɔ kä Jubɛ. Cakɔ ben kɔn wan ni diaal kɔn pɛl pɛl diaal kɔn nɛy di kɔn i̱ cɔl ɣɔrɔ kɔn wan ca guiy nɔnɛ. Cakɔ ji̱ nuɔ̱ɔ̱rɛ Jubɛ ji̱ gaarɛ i̱ i̱. Gaarɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱rɔn bee ɣɔɔ yɛ camɛ puc in puɔ̱nydɛ. Mɛ cɛ yɛ cam wee a ram ɔ wä thaar cɛ pä man. A ram ɔ wä thaar cɛ pä man ɛ piɛth kɛnɛ jɛ man yɛ nuɔ̱ɔ̱rɛ kɔn te kä Jubɛ. A ram ɔ wä thaar cɛ pä man mɛ thilɛ gua̱a̱ wee ji̱ raar. Moc rɔ kɛ cam mi gɔaa. Ɛmɛ gua̱nɛ ɣöö bɛ yɛ wä jiɛ guäth kɛɛl gua̱a̱ mɛ tekɛ mɛ tɔt mɛ bi yɔth thi̱n kɛ gua̱a̱ mɛ ba i̱ gaŋ thi̱n car wucu mɛ wucu cɛ kul nɛ wu nɛ juɔ̱ɔ̱mɛ kɛɛliw. Moc wucu cɛ kalu mɛ ti kä Jubɛ. Cɛ wucu bi cɛ kalu ŋän wucu bi cɛ kalu nɛ ji̱n bi wä thaar cɛ pä muɔɔr kɛ ɣöö muɔɔr cɛ ji̱ ŋi̱i̱c kɛ ca bial mi kual a buɔt kɛ thok mandɛ ciek ɛ ram pɛl pɛl ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛn in kuɛl a nɛn ɛn gɔɔ tɛk kɛɛl ɛ man nɛn gua̱n ɛ ɣöö tëë wen la wee ca̱ŋ ɛ la wut. La jäl ɛ kɛɛl kɛ man ba jiɛn diaal deem kɛn ɛ man bikɛ kac rɛ jiɛn diaal ba rɛ cay. Da̱a̱m rɛ jiɛn diaal ba ŋi̱i̱c kɛ ko̱t ɛ man kɛ ŋi̱i̱c kɛ jɛ kɛ mi̱eth kɛ ŋi̱i̱c kɛ jɛ kɛ puaak kɛ ŋi̱i̱c kɛ jɛ kɛ ŋu. Ŋɔa diaal ŋi̱i̱c kɛ jɛ man. Kɔn diaal te ram ɔ kɛ cam man mi naan in guiy mi ca ŋi̱i̱c ji̱ muɔɔr a mi kac ŋi̱i̱c muɔɔr a riɛk jɛ la gɔaa kä la bec kä ɣöö gat mi ci man mi ci man te thi̱n. La pɛl a la kuiy ɛ kä tɔt ca kuɛn ni yɛn i̱ di kɔn i̱ ci raan pi̱eth la rɛɛt ba lat ni jɛ. Tɛɛn ɛ kɛ mi tɔt mi la diöör ɔ kä pɛl mandɛ kɛ ɣöö muɔɔr tɛɛk ɛ pɛl diaal tɛɛ tɔ̱ tɔ̱ diaal ti la lɛɛlɛ. Min dee lar yɛ a jɛn wianɛ mɔ ca moc nɛ wun ɛ cal inyɛ thilɛ wun ti pɛl pɛl bat te raan kɛ ca man. Amanɛ thok ba wä thok muɔɔr bia kul ŋa̱c ɛ ɣöö ciek ɛ very important. Yes, ɛ gua̱n mɛ cakɛl ni tɛ ti den lo̱k ɛ jɛ bat ɛ gua̱n pɛl tɛ pɛl iŋuan wi̱c ɛ lät ɛ 24/7. Ciek lät wi̱c ɛ 24/7. Wut la lät wi̱c ɛ mɛ cɛ kɛ gua̱a̱m i̱ wi̱c ɛ lɛ wä dhup ɛ wut bɛ kuɔn ɛ ɣöö dee na kɛ dee ti ji̱ lät. Ba dɛm puɔ̱nydɛ in ciɛk cäŋ ci wi̱c ɛ wee dhup in ciɛk cɛ la guiy nɔn la guiy nɛ wä bɛ bä raar kä mac kɛlɛ mɔ di in ciɛk. A ta̱a̱ ciɛ la guiy nɔ mac kɛlɛ mɛ bɛ bä raar di. A jɛ ni dee lar yiɛ nɔnɔ ca bi wä lɔŋ bä lar jɛ yɛ wä Jubɛ. A go̱rɛ wä from this week a wänɛ kä juɔ̱ŋ tɔ bi ben tɔ bi ram a wä thaar cɛ pä man. A riɛŋ ji̱ Jubɛ. A raan cär mi ci dämuɔr kä Jubɛ car pɛl mandan ɛ walɛ pi̱i̱th ɛn kɔn kɛ car ta̱a̱ ɛ la tëë kɔn bi wi̱c kueŋ thi̱n ɛnɔnɔ. So nɛnɛ cɛ ben kä yɛn man cɛ la tɛth kɛ ɣöö yɛn man ɛn täädi mɛ pɛl diaal bakä ku jɛ kɛ yɛ. Mɛ wiaa kä wä pen kɔ kä bi wiee ni kɔn a yoo ca kɔn pen pɛl ɛman. So mani kɔn ni thuɔɔk ti kɔn ni ŋa̱c kɛ ɣöö dee na cieŋ adi tekɛ kɛ pɛl. Ɛ jɛɛn muɔyɛ ŋä kɛ tham yɛn nyɛrɛ diaal ɛman yɛn gar ti pɛl pɛl ikɔn i̱ ca raan ŋi̱i̱c ɛman kä ca raan ŋi̱i̱c ɛ gua̱n muɔyɛ ŋä kɛ tham. Muɔyɛ ŋä kɛ tham. So ɛ jɛɛn inan in bee ŋä raar in ba bɛ lar yɛn walɛ mɛ ɣöö ta̱a̱ in tekɛ South Sudan cɛ rɛ kɛ ta̱a̱ wurɛ min cɔalɛ rɛɛ. Ja̱ŋ puɔ̱nydɛ cia kam raar yɛn cia ŋi̱eec cia wä na nuɔɔrä cia lɛl di cɛ rɛ kɛ luny mi ya kam raar ɛ kɔa yɛn ji̱ Jubɛ. Liɛŋɛ jɛ gɔaa example ɛmɛ yɛn ɛ gat ɛ wuth maynä. Ja̱ŋ cɛ rɛ kɛ luny mi cia wä kam raar ɛ kɔa kä Jubɛ kuɛɛlɛ jiö nɛnɛ kɛ wä nɛnɛ bi kumɛ dɛ kulɛ gɔaa bɛ jɔlɔ kɛ näk yɛn ɛ kɔn te kä Jubɛ. Kɛ ɣöö bi kumɛ dɛ kulɛ buɔ̱m bɛ näk yɛn ɛ kɔn te kä Jubɛ. Ɛ cap ja̱ŋ ɛn ta̱a̱di. Ɛn ta̱a̱di mɛ kɔn ca kɔ ben kɔn nɛy kɔn ca ni te nɛy raar kuɛ nɛy la kuethɛ. Ɛ ji̱ raar kɛ nɛy di jiɛ. Ji̱ raar kɛ ji̱ mashakil nä. A kɔn i̱ kuakɔ lɛ yɛ moc cap ti kuakɔ lɛ lun lundun ti ɣöö yɛn a. Nɛy ti kɔn te kä Jubɛ. Hee, gaarɛ ɣöö ci ŋuan ram mi te rɛ cieŋ kä yɛ. Nɛy ti kɔn te kä Jubɛ. Cia pɛn kä duɔ̱ɔ̱r, cia pɛn thok luɔny. Ɛn ɛ ɣöö tia thar jiaath. A ram ɔ ku wä thar jiaath dɛ kä yɛ. A ram ɔ guiy thar jiaath man. A ram ɔ wä cäpä man. Ɛn tääri mɛ tia thar jiaath bakɔ jiöni yɛ. Ciɛ mɛ te duɔɔp mɔ kɛn duɔɔp mɔ kɔ duɔp ŋot kɛn tääri pany ka̱a̱kɛ nɛ ka bakɔ jiöni yɛ. Ciɛ mɔ te duɔɔp Uganda kɛ duɔɔp rol bo̱o̱cnä kɛ duɔɔp i̱ wärɛ cieŋ kɛ duɔɔp ɛmɛ. Bakɔ ɛ kɛn cap i̱ ba lar i̱ jɛn thar jiaath bakɔ lar yɛ wä ciɛ mɔ te jiaath ɔ kɛn jiaath ɛmɔ. Ɛn tääri pany bakɔ jiöni yɛ yɛ nuɔrä, cɛ gɔaa ɛn ja̱ŋ a puc bɛɛnä ko carä kam jɛ. Ɛ jɛn bä lar ŋän dɛŋ bɛ jiö cɛ gɔaa lɔŋ ɛn ja̱ŋ bɛ yɛ nä ko carä kam jɛ. Kuël ɛ wä di lɔ gaat mara. Kuël ɛ wä ciɛ mɔ te duɔp num lik ɛ duɔp tɛr kek ɛ duɔp kay ɛ ŋuɔt ɛ kakä nä ka ɔ. Ciɛ mɔ te duɔ̱ɔ̱p na Ruth te duɔ̱ɔ̱p Nyaŋuin thi̱n nɔ ɛ jɛ ni bä la̱r yiëë nɔ ram mɔ ko̱ thaar cɛ fä man. Bi duɔ̱ɔ̱p bi jal kɛ ji̱ biɛ ku go̱r ɛ ji̱n ciɛ mɔ go̱r dee tɔaŋ. Kuali rɔ ciö, kuali rɔ kɛ bath, kuali rɔ kɛ ŋuɔ wi̱i̱, kɛ ŋuɔ wi̱i̱, kɛ tet ku jäli mualɛ, wi̱i̱ cuŋä, jäli bupɛ, jäli tarɛ. Ɛ mɛ bi go̱rɛ ji̱ cɛ mɛ go̱r dee tɔak, dee tɔak. Cɛ ka̱m ni ji̱ information kä ɣöö a ram mɔ wä thaar cɛ bä man. Kä cɛ yɛ jiö nɛnɛ, cɛ mɔ te duɔ̱pɛ tɔmɔ. A jɛ ni bia wujun bia kui̱n thi̱n in this month, ɛn payɛ mɛ kɛɛliw. Ɛ nɛnɛ cɛ jiök. Cɛ mɛ go̱r jiök kä cɛ mɛ go̱r ruac mɛ di̱i̱t kä cɛ mɛ go̱r discussion ja̱ŋ cɔ rial kä cɛ rɛ lony mɛ yakam raak kɔ yɛn ji̱ Jubɛ ko̱ jɛn. Ɛ lony mɛ yakam raak kɔ yɛn ji̱ Jubɛ ɛn ja̱ŋ puɔ̱nydɛ. Ɛn ta̱a̱ di mɛ kuɛlɛ wee cɛ wi̱cɛ ku nyɔl wi̱c yɛn ji̱ Jubɛ la buɔ̱n ɛ ri bɛ na kɛnɛ yɛn ji̱ Jubɛ di bɛ na. So ɛn ta̱a̱ di mɛ kɛ ɣöö ca pɛn tëëdɛ ɛ yɛn ɛ di kɔn ɛ wiaa bee dan cia wee bi na wä ni thok jäŋä cia rɛkɛ nɛy di ya. Derɛ kam raar ti cia wut in cɔal a lony cia kam raar. A lony mɛ cia ku kam raar ta̱a̱ di panyɔ cɛ lɛc kɛ ku ŋɛny jɛn i̱ ca mɛ yɛ. Kuakɔ lɛ te nɔn nɛ kɔn bi nɛ guiy kɛ guiy rɛal bakɔ yɛ jiök gaarɛ yɛ ŋu mɛ luk yɛn ɛ kɛ ja̱ŋ ëë ja̱ŋ go̱o̱rɛ ɣöö bɛ nɛ inɔ cɛ nɛ nöŋ rapid kä ci nɛ luɔ cakɔ nuɔɔrɛ wä bok kɛ jɛ kɛɛl. Cakɔ nuɔɔrɛ wä duay mac kä Nathɛr. Cakɔ na näk kä Köpɛ. Cakɔ na näk kä Paŋak kɛ jɛ kɛɛl. Tɔ̱ tɔ̱ di pany go̱o̱rɛ wä bɛ nɛy nä bakɔ yɛ jiɔ. Cia ŋa̱c in tɔ̱ di mɛ. Kɛ ɣöö cakɔ yɛ bi jiɔ di tɛɛkɛ cuɔ̱ŋ in ja̱ŋ derɛ yɛ nä kɛ ɣöö cia rɔɔdun ka̱m jɛ. Ɛn ta̱a̱ di mɛ wa bakɔ nyɔɔc jo̱o̱n i̱ yɛ a ram ɛ wä thaar cɛ pä man. Luakɔ ni yɛ cɛ rɛ kɛ mi rɛɛl. Luɔk ɛ gɔɔk. A jɛn ta̱nɛ thilɛ nɔ bɛ jiɔni yɛ bi mal Kuɔth bɛ te yɛ kɛɛl cɛ cop wi̱i̱ la̱a̱dä. Banɛ lɛ jiɛ ɛ ruun kɛ te Kuɔth kɛ new news kɛnɛ ɣöö ɛŋu mɛ lɛ rɔɔdɛ kɛnɛ ɣöö cɛ niɛnɛ di ɛn Jubɛ. Jubɛ leth ɛ yɛ rɛɛ cuɛ jiök ɛn ɛ cɛ in gua̱a̱k ti ca ti math kɛ ja̱a̱m buɔɔr cɛ bɛy ɛlɔ̱ŋ in Jubɛ. Cia bɛy dɛ nɛn ko̱ ja̱a̱ŋ tɛ lɔc in ku tekɛ mäc in ja̱a̱ŋ diaal tekɛ dɛy ciënä tekɛ kɛ mäc kä tekɛ kɛ dɛy ciënä kä tekɛ kɛ mäc yɛn ɛ di kɔn in kuɛ̈lɛ thim mäc kä thiɛ dɛy ciënä. A jɛ riɛkdun ɛnɔn tɛ̈di cɛ ku pay tiɛ ɛ cuɔt. Ɛ jɛ ɛnɔnɔ jɛn cɛ rɛ thathor biɛl wanɛ thi̱n banɛ kulɛ guic. Ɛn jɛ ɛnɔ kɛnɛ gɔɔk. So ɛ jɛ ɛn bä la̱r yiɛ ɛnɔnɔ kɛn pɛl yɛ la̱r yiɛ kɛ da̱rɛ wä car wä ju thi̱n kä lä ni thi̱n example da̱rɛ wä te kɔn in cɛ la̱r. Duŋ Gatluak Maŋuɛl kɛnɛ duŋ wurɛ mi cɔal ɛ gɔɔk kɛnɛ wurɛ in cɔal ɛ luny kɛ wurɛ in cɔal ɛ pɛl ɛ guan. Ɛ kɛn da̱r yɛ la̱r yiɛn walɛ mɛ bia niɛn kɛ mal kä bia but kɛ mal kä share jɛ video run kɛ gaan mɔrɔ kun te kä Jubɛ te ni̱n kɛ ba wä jiɛ kɛn video mɛ ram mi ci wi̱cɛ dɛɛr yɛr ciɛ wi̱c ŋɔk kɛ mɛ thilɛ gua̱a̱ mi guiy yɛ ɣöö bɛ wä thi̱n. And then ba wä dɔ̱ŋ ba wi̱cɛ wä lɛpɛ jɛn video mɛ ram mi kɛ mɛr carɛ gɔaa dɔ̱ŋ ba wi̱cɛ wä lɛpɛ jɛn video mɛ mɛ kärɛ kɔn guiy yɛn wä kɛ nyin kɛ gɔaa. Kɛ kärɛ waŋdɛ cuɛl piny kɛ kɔr jukä mɛmɛ kɛɛliw ba waŋdɛ lɛ wä lɛp. Ɛ jɛn ɛ bi tuɔɔ. Thank you, Tyson. Inai, thank you. Danny, thank you, Tyson Danny. Ɛ bi but kɛ mal yɛn diaal bia but kɛ mal kä bia niɛn kɛ mal.